السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. InsyaAllah begini kita bacaan kitab Qasas Al-Anbiya pada muka surat 715. Pasal yang kedua, kisah Ilyas alaihissalam. Kisah Nabi Ilyas, muka surat 715. Kata Ibn Katsir di sini rahimahullah, setelah menyebut kisah Musa dan Harun dalam surah As-Saffat ayat 123 dan 123 sampai 132 Saffat. Kau tengok ayat dia 37, surah nombor 37. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wa inna Ilyasa labinal mursalin إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين وتركنا عليه في الآخرين سلام على الياسين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين. عليه sampai sini ya. Mana dia? Dan sungguh Ilyas benar-benar termasuk salah seorang rasul. Ingatlah ketika dia berkata kepada kaumnya, mengapa kamu tidak bertakwa? Patutkah kamu menyembah Baal, nama satu berhala daripada Punisia, kan? Dan kamu tinggalkan Allah sebagai pencipta, iaitu Allah Rabbmu dan Rabb nenek moyangmu yang terdahulu. Tapi mereka mendustakannya dan mendustakan Nabi Ilyas, maka sungguh mereka akan diseret ke neraka kecuali hamba-hamba Allah yang disucikan daripada dosa. Dan kami abadikan untuk Ilyas pujian di kalangan orang-orang yang datang kemudian. Selamat sejahtera bagi Ilyas. Demikianlah kami memberi balasan kepada orang yang berbuat baik. Sungguh ia termasuk hamba-hamba kami yang beriman. Baik, nama dan nasab Nabi Ilyas. Nama dan keturunan Nabi Ilyas alaihissalam. Ulama nasab menyebutkan ia adalah Ilyas bin An-Nashibi. Yang lain menyebut Ilyas bin Yasin bin Fanhas bin Aizar bin Harun. Dan Tarikh Tabari. Yang lain menyebutkan Ilyas bin Azir bin Aizar bin Harun bin Ibrad. Mereka menyatakan Ilyas diutus kepada penduduk Ba'labakka sebelah barat Damaskus. Sebelah barat Syria. Ilyas menyeru kepada mereka kepada Allah Azza wa Jalla meninggalkan penyembahan berhala yang mereka sebut Baal. Menurut salah satu pendapat, mereka menyembah seorang wanita bernama Baal. Wallahu a'lam. Kata Ibn Katsir. Pendapat pertama sahih. Kerana itu Ilyas berkata kepada mereka, mengapa kamu tidak bertakwa? Patutkah kamu menyembah Baal dan kamu tinggalkan Allah sebaik-baik pencipta, iaitu Allah Rabbmu dan Rabb nenek moyangmu yang terdahulu. Mereka mendustakan, menentang dan bermaksud membunuhnya. Ada yang menyatakan Ilyas alaihissalam melarikan diri dan bersembunyi dari mereka. Abu Ya'qub Al-Azra'i meriwayatkan daripada Yazid bin Abdus Samad dari Hisham bin Ammar. Dia berkata, aku mendengar seseorang yang meriwayatkan daripada Ka'ab Al-Ahbar
Ni ulama tabi'in lah, daripada ulama ahli kitab dia masuk Islam. Dia berkata Ilyas, ini cerita Israeliat lah ni, ambil pada kisah Israeliat kan. Ilyas bersembunyi dari raja kaumnya dalam sebuah gua di bawah wilayah Dam selama 10 tahun. Hingga Allah membinasakan raja tersebut dan kedudukannya diganti yang lain. Ilyas kemudian mendatangi raja baru tersebut dan menawarkan Islam padanya. Banyak sekali di antara kaumnya yang masuk Islam, kecuali 10,000 di antaranya. Si raja kemudian memerintahkan untuk membunuh mereka semua. Ya. Ibnu Abi Dunya meriwayatkan, okay, dari Abu Muhammad Qasim bin Hashim daripada Umar bin Sa'id Ad-Dimashqi daripada Sa'id bin Abdul Aziz dari salah seorang Syekh Damaskus, ini Dimashq, Syria lah. Ia berkata Ilyas menetap dalam gua sebuah pergunungan selama 20 malam kalau melarikan diri daripada kaumnya, atau ia menyebut 40 malam. Gagak-gagak datang menghampiri membawakan rezekinya. Ini urutan para nabi versi Bani Israel. Maksudnya nabi-nabi daripada kalangan Bani Israel lah. Ya? Anak-anak cucu Nabi Yaqub alaihissalam. Jadi keturunan Bani Israel ni Yahudi itulah yang ada di Palestin, yang bunuh orang Islam hari ni kan. Yang apa nama mereka malah bom sana, bom sini, habis mati orang Islam semua, hospital pun bom kan. Ini bangsa Yahudi, turunan Nabi Yaqub lah, turunan Israel. Israel ni Nabi Yaqub alaihissalam. Jadi kalau kita nak sebut doa keburukan, sebutlah doa keburukan ke atas Yahudi ni ataupun Bani Israel ni. Jangan sebut Israel. Israel tu Nabi Yaqub kan. Jangan doa Allahumma al'an Israel kan. Allah, janganlah begitu. Allahumma al'an Yahud. Allah laknatilah Yahudi, kerana Yahudi ni bangsa daripada keturunan Nabi Yaqub, daripada keturunan Israel. Israel itu adalah Nabi Yaqub alaihissalam. Ya. Jadi mana sekarang ni dahsyat lah, peperangan yang besar kan. Tapi tak itulah maknanya nak kata besar. Macam mana orang Palestin ni mereka defend diri mereka sendiri kan. Kerajaan-kerajaan Islam di luar-luar ni semua keliling-keliling, terutamanya kerajaan-kerajaan Islam di Teluk kan, kerajaan-kerajaan Arab ni maknanya. Itulah tak boleh nak bantah tentera, bantuan dan sebagainya. Kenapa? Kerana mereka dicucuk hidung oleh itulah mereka tadi kan. Mereka ada kontrol mereka lah. Sebab pemimpin Islam ni kita macam pengecut lah, takut kan, takut. Jadi kalau umat Islam memang mereka nak pergi kan, orang-orang Islam daripada segala negara di mana mereka nak pergi, nak tolong kan, nak pergi bantu. Tapi kenapa kerajaan mereka tak buka pintu, tak buka jalan, jadi mereka tak boleh nak pergi lah. Macam di Mesir tu kan, ramai orang berkumpul itu untuk nak pergi hantar bantuan, nak pergi kalau ada kerajaan bagi bantuan senjata, mereka akan pergi tolong saudara-saudara kita di Palestin. Tapi kerajaan-kerajaan Arab ni macam tu kan, semua dah hubbud dunya wa karahiyatul maut, cinta dunia dan benci mati tadi kan. Jadi dalam keadaan umat Islam yang ramai 1.5 million kan, umat Islam tadi kan ramai sangat. Kalau pekat pergi ludah seorang sikit dekat Israel, dekat Tel Aviv kat tu kan, habis dah, tenggelam geliu kan. Tapi kita buat macam mana, kita bantu sekali kita mampu lah. Kita doa lah, dan kita ada kelebihan keuangan, kita salurkan bantuan tadi. Dan kita tengok siapa yang maknanya yang ialah NGO yang banyak tadi kan, yang mereka buat buat kumpulan keuangan tadi untuk disalurkan kepada Gaza. Maka kita bagilah dekat kita mampu, RM10 ke RM20 ke, bila kita mampu lah. Mampu banyak bagi banyak, mampu sikit bagi sikit, bagi je, supaya kita tak ditanya depan Tuhan besok, apa yang kamu buat untuk kamu tolong saudara kamu di Palestin, apa yang kamu buat, apa yang kita buat. Kita mampu doa, kita doa. Dan kita mampu lebih sikit, kita buat sikit. Lebih sikit pada kita bagi sumbangan keuangan. Kalau dia perlukan pakaian, kita bagilah apa yang terbaik yang kita boleh bagi kan. Itu adalah, semoga Allah Ta'ala beri kemenangan kepada umat Islam, terutamanya di Palestin, di Gaza, dalam menentang musuh Islam tadi.
iaitu Israel, na'matullah, tadi buat bangsa, bukan Israel, bangsa Israel. Sebab dah sinonim kan, kita sebut Israel ni sinonim, dia sebut Israel, tapi kita sebut Israel ni bukan kita masukkan Nabi Yaqub tu, kita masukkan bangsa Yahudi tu. Kemudian tengok ya, kita baca. Untuk urutan para Nabi versi Bani Israel. Muhammad bin Sa'id, dia ni penulis bagi Al-Waqidi lah. Dan wafat 230 Hijrah. Al-Waqidi ni dalam sebuah periwayatan, dia ni orang yang ditinggalkan lah, tak diterima riwayat dia, Al-Waqidi ni. Kan dia matruk, riwayat dia tak diterima. Dia meriwayatkan Hisham bin Muhammad bin Sa'id Al-Kalbi bercerita kepada kami daripada ayahnya, ia berkata Nabi pertama yang diutus adalah Idris, berikutnya Nuh. Ini riwayat tak sahih, riwayat yang tidak sahih sebab ada padanya Al-Waqidi tu. Berikutnya Nuh, Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub. Nuh, Ibrahim, Ishaq, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Lut, Hud, Saleh, Shu'aib, Musa, Harun. Keduanya ada Imran. Musa dan Harun dua beradik lah, sebapa, seibu sebapa. Ilyas An-Nashabi bin Azir bin Harun bin Imran bin Qahith bin Lawi bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Seperti itulah yang disampaikan. Dan urutan para Nabi ini perlu dikaji lebih jauh, kata Ibnu Katsir lah. Dan kaji jauh lagi lah. Makhul meriwayatkan daripada Ka'ab ada 4 Nabi yang masih hidup, 2 di antaranya di bumi, Ilyas dan Khidir, 2 lagi di langit, Idris dan Isa. Ini pun riwayat yang perlu dikaji. Yang pastinya Nabi Isa AS lah. Ini Makhul, dia meriwayatkan daripada Ka'ab, yani Ka'ab Al-Ahbar, cerita Israeliat lah ni, riwayat Israeliat. Kita dah beritahu dulu kan, Israeliatnya riwayat ni kita dengar aja cerita dia. Kalau dia bertepatan dengan syariat kita, kita dukut syariat kita. Kalau tak sama dengan syariat kita, kita diam je lah. Ya pun tidak, tidak pun tidak. Nabi Ilyas telah wafat alaihissalam. Sebelumnya sudah kami sebutkan pendapat yang menyatakan Ilyas dan Khidir bertemu setiap bulan Ramadan di Baitul Maqdis dan keduanya menunaikan haji setiap tahun. Meminum air zam-zam sekali tegukan yang cukup menahan lapar dan dahaga hingga tahun ke depan. Juga telah kami sebutkan suatu hadis yang menyebutkan keduanya bertemu di Arafah setiap tahun. Ini riwayat tak sahih. Dan telah kami jelaskan semua riwayat tersebut tidak sahih, tidak benar. Dalil yang ada justru menunjukkan Khidir alaihissalam sudah mati. Seperti itu juga Ilyas alaihissalam. Terkait penurutan Wahab bin Munabbih dan lainnya, Wahab bin Munabbih ni ulama tabi'in yang meninggal sekitar tahun 110 Hijrah macam itulah. Okay? Ataupun 114 macam tu. Bahawa Ilyas berdoa kepada Allah Azza wa Jalla agar mewafatkannya. Wahab bin Munabbih ni ulama tabi'in yang banyak daripada ahli kitab. Dia banyak hafal, banyak baca, banyak belajar tentang buku-buku ahli kitab. Wahab bin Munabbih rahimahullahu ta'ala. Terkait penuturan Wahab bin Munabbih dan lainnya bahawa Ilyas berdoa kepada Allah Azza wa Jalla agar mewafatkannya kalau kaumnya mendustakan dan menyakitinya. Kemudian ada seekor haiwan menghampiri, warnanya seperti api. Lalu Ilyas naik ke atasnya, Allah memberinya sayap, mengenakan cahaya padanya, menghilangkan rasa lapar dan dahaganya. Ia menjadi separuh manusia, separuh malaikat. Separuh makhluk langit, separuh makhluk bumi. Kemudian ia berwasiat kepada Yasa' bin Akhtub. Riwayat ini perlu dikaji lebih jauh. Riwayat ini bersumber daripada kisah-kisah Israeliat yang tidak bisa dibenarkan juga tidak bisa didustakan. Yang jelas riwayat ini tidak sahih. Wallahu a'lam. Kan cerita Israeliat ni banyak cerita, macam cerita Ultraman.
Atau Superman. Baik. Riwayat pertemuan Rasulullah SAW dengan Nabi Ilyas. Terkait hadis yang diriwayatkan Al-Hafiz Abu Bakar Al-Baihaqi, Abu Abdullah Al-Hafiz mengabarkan kepada kami, Abu Abbas Ahmad bin Sa'id Al-Madani Al-Ma'dani, Imam Bukhari bercerita kepada aku, Abdullah bin Mahmud bercerita kepada kami, Abdan bin Sinan bercerita kepada kami, Ahmad bin Abdullah Al-Barqi bercerita kepada aku, Yazid bin Yazid Al-Balawi bercerita kepada kami, Abu Ishaq Al-Fazari bercerita kepada kami, daripada Auza'i dari Makhul, daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ia menuturkan, suatu ketika kami bersama Rasulullah SAW dalam perjalanan. Kami singgah di sebuah tempat, lalu ada seorang di lembah mengucapkan, Ya Allah, jadikanlah aku umat Muhammad SAW yang dirahmati, diampuni dan diterima taubatnya. Aku kemudian melihat dari atas ke lembah, ternyata ia lelaki dengan tinggi lebih daripada 3 hasta. Dia bertanya pada aku, kamu siapa? Aku menjawab, aku Anas bin Malik, pelayan Rasulullah SAW. Mana orangnya? Tanyanya kembali. Itu orangnya. Beliau mendengar kata-kataku. Beliau mendengar kata-katamu. Jawab aku, ia kemudian berkata, hampiri dia. Sampaikan salamku padanya dan katakan padanya, saudaramu Ilyas menitipkan salam padamu. Aku kemudian menemui Nabi SAW dan memberitahukan hal itu pada beliau. Beliau menghampiri orang tersebut lalu merangkul, yakni peluk, dan mengucapkan salam padanya. Setelah itu keduanya duduk mengobrol, sembanglah. Ia berkata pada beliau, wahai Rasulullah SAW, dalam 1 tahun aku hanya makan sekali. Dan hari ini adalah hari berbuka bagiku. Aku ingin kita makan bersama. Meja makan kemudian turun daripada langit menghampiri keduanya. Di atasnya ada roti, ikan dan daun sadri. Keduanya kemudian makan lalu memberikan sebagian pada aku. Kami kemudian solat asar. Setelah itu beliau melepas kepergian Ilyas, aku melihatnya baik naik di atas awan ke langit. Ya. Baik, Al-Baihaqi sudah mewakili kita mengomentari hadis ini. Ia mengatakan hadis ini teramat dhaif. Hadis ini teramat lemah. Dhaif sekali, maksudnya teramat lemah. Ini cerita kan dalam. Anehnya, Hakim Abu Abdullah An-Naisaburi mentakhrij hadis ini dalam mustadraknya. Inilah di antara faktor yang membuat kita al-mustadrak harus diralat. Kena cek balik, kena kaji balik. Kerana hadis ini maudhu', palsu, tapi Hakim pun masuk dalam kitab mustadrak dia. Menyalahi hadis-hadis sahih dari berbagai sisi. Tapi maknanya juga tidak benar. Seperti telah disebutkan sebelumnya dalam kitab Sahihain, Rasulullah SAW bersabda, sungguh Allah menciptakan Adam panjangnya 60 hasta sampai pada sabda beliau dan bentuk tubuh terus menyusut hingga sekarang. Dalam hadis riwayat Al-Baihaqi sebelumnya diriwayatkan Rasulullah SAW yang menghampiri Ilyas, bukan sebaliknya. Ini tidak benar kerana seharusnya Ilyas yang menghampiri Nabi SAW selaku penutup para Nabi. Dalam hadis ini juga disebutkan Ilyas hanya makan sekali dalam setahun. Padahal riwayat Wahab sebelumnya menyebutkan bahawa Ilyas menghilangkan rasa lapar dan dahaganya. Riwayat lain menyebutkan Ilyas meminum air zam-zam sekali tegukan yang cukup menahan lapar dan dahaga hingga tahun berikutnya. Ini semua kontradiktif, batil, kecanggahan yang batil dan sedikit pun tidak ada yang benar. Ibnu Asakir menyebutkan hadis ini daripada jalur berbeza dan ia akui kelemahannya. Sikap Ibnu Asakir ini aneh, kata Ibnu Katsir rahimahullah. Kenapa ia bisa mengomentari seperti itu? Padahal ia menyebutkan hadis ini daripada jalur Husain bin Arafah, dari Hani bin Hasan, dari Baqiyah, dari Auza'i, dari Makhul, dari Wasilah, dari Ibnu Asqa'. Lalu Ibnu Asakir menyebut riwayat ini secara panjang lebar. Di antara isinya menyebutkan saat perang Tabuk, Rasulullah SAW mengutus Anas bin Malik dan Hudzaifah bin Yaman untuk menghampiri Ilyas. Keduanya mengatakan tubuhnya 2 atau 3 hasta lebih tinggi daripada kami. Dia tidak bisa datang menemui beliau agar tidak membuat unta takut.
Riwayat ini juga menyebutkan saat Ilyas berkumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keduanya memakan makanan syurga. Ilyas berkata, aku hanya makan sekali dalam 40 hari. Di atas meja makan yang diturunkan dari langit. Ada roti, anggur, pisang, kurma muda dan sayuran, kecuali bawang tak ada. Juga disebutkan, Rasulullah bertanya tentang Khidir pada Ilyas. Ilyas menjawab, aku bertemu dengannya pada tahun pertama. Dia berkata padaku, kau akan bertemu dengannya. Nabi SAW, bertemu dengannya dengan Nabi SAW lah, sebelumku. Maka sampaikan salamku padanya. Ya, tentang pasal Khidir dengan Ilyas. Dengan asumsi hadis ini sahih, dengan anggapan hadis ini sahih, Khidir dan Ilyas, jika memang keduanya masih hidup, baru bertemu Nabi SAW pada tahun ke-9 Hijriah. Ini tidak benar menurut syariat. Di samping hadis ini juga maudhu', hadis ini palsu. Palsu. Ibnu Asakir menyebutkan sejumlah riwayat terkait orang-orang yang pernah bertemu Ilyas. Semua riwayat ini tidak memuaskan kerana sanad-sanadnya dhaif, yang ini lemah. Atau kerana perawi-perawi sanadnya tidak diketahui. Di antara yang terbaik adalah riwayat Abu Bakar bin Abi Dunya, Ibnu Abi Dunya berikut. Dia kata, Bishr bin Muaz bercerita kepada aku, Hammad bin Waqid bercerita kepada kami. Dari Thabit, dia berkata, suatu ketika aku bersama Mus'ab bin Zubair di tengah-tengah rakyat Kufah. Aku kemudian masuk ke sebuah kebun lalu solat 2 rakaat. Aku membaca surah ayat 1 hingga 3 surah Ghafir lah. Hamim tanzilul kitab minallahil azizil alim ghafiriz zambi wa qabilit tawbi syadidil iqabi dhit taul. Mana Hamim diturunkan kitab dari Al-Quran. Ini Al-Quran daripada Allah yang maha perkasa lagi maha mengetahui, yang mengampuni dosa dan menerima taubat, lagi keras hukumannya, yang mempunyai kurnia. Tiba-tiba ada seseorang daripada belakangku yang mengendari keldai berwarna kelabu, mengenakan selimut Yaman. Ia kemudian berkata padaku, jika kau membaca yang mengampuni dosa dan ghafiriz zambi, ucapkan, wahai yang mengampuni dosa, ampunilah dosanya. Saat kau membaca yang menerima taubat, ucapkan, wahai yang menerima taubat, terimalah taubatku. Saat kau membaca yang keras hukumannya, ucapkanlah, wahai yang keras hukumannya, janganlah engkau menghukumku. Dan saat kau membaca yang mempunyai kurnia, ucapkan, wahai yang memiliki kurnia, limpahkanlah rahmatmu padaku. Aku kemudian menoleh, namun tak ada siapa pun. Aku kemudian keluar daripada kebun dan bertanya, apa tadi ada seorang yang naik keldai kelabu mengenakan selimut Yaman, melintas di hadapan kalian? Tidak ada siapa-siapa yang lewat, yang lalu itu jawab mereka. Menurut mereka, ia tidak lain adalah Ilyas. Ini dalam kitab Tadzib Ibnu Asakir. Ini tak sahih. Firmannya, ya, walakin kadzabuhu, tetapi mereka mendustakannya, maka sungguh mereka akan diseret ke neraka, iaitu untuk disiksa entah di dunia dan di akhirat, atau di akhirat saja. Pendapat pertama lebih kuat menurut penjelasan para mufassir dan ahli sejarah. Firmannya, ya, kecuali hamba-hamba Allah yang disucikan. Ya. Iaitu kecuali orang-orang yang beriman di antara mereka. Kita baca dulu ya. Betul. وكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين وتركنا عليه في الآخرين. Okey, فكذبوه فإنهم لمحضرون. Okey, kecuali hamba-hamba yang disucikan dari Allah, illa ibadallahil mukhlasin, dan kami abadikan, ya, wa tarakna alaihi fil akhirin, kami abadikan untuk Ilyas pujian di kalangan orang-orang yang datang kemudian. Iaitu kami abadikan nama mereka untuk orang-orang yang datang kemudian. Dia selalu disebut-sebut dengan baik. Kerana itu Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, salamun ala Ilyasin. Ya. Sejahtera
kan, apa nama, selamat sejahtera bagi Ilyas. Iaitu salam sejahtera bagi Ilyas. Orang Arab kadang menyertakan huruf nun di belakang nama, menggantikan huruf terakhir seperti Ismail jadi Ismain, Israel jadi Israin, Ilyas Ilyasin. Ada juga membaca Alu Yasin, artinya salam sejahtera ke atas keluarga Muhammad. Ibnu Mas'ud adalah yang membaca salamun ala Idrasin. Diriwayatkan daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu melalui jalur Ishaq dari Hubaidah bin Rabi'ah dari Ibnu Mas'ud, dia mengatakan Ilyas adalah Idris. Pendapat ini juga dianut oleh Dhahhak, diikuti oleh Dhahhak bin Muzahim, juga disampaikan Qatadah dan Muhammad bin Ishaq. Yang benar Ilyas bukanlah Idris, seperti yang telah dijelaskan sebelumnya. Wallahu a'lam. Kemudian kisah para Nabi Bani Israel setelah Nabi Musa AS. Ibnu Jarir menuturkan dalam At-Tarikh tidak ada perbezaan pendapat di kalangan ahli sejarah terdahulu, baik dari kalangan umat kita sendiri maupun daripada umat-umat lain, bahawa yang menangani urusan-urusan Bani Israel setelah Yusha' adalah Kalib bin Yufana, salah seorang murid Nabi Musa AS, suami kepada saudari Musa, kan? Maksudnya ipar lah, ipar Nabi Musa AS, Maryam. Dan ia adalah salah satu di antara dua orang yang takut kepada Allah. Keduanya adalah Yusha' dan Kalib. Keduanya lah yang berkata kepada Bani Israel setelah mereka mundur untuk berjihad, dalam surah Al-Ma'idah ayat 23. Tengok surah Al-Ma'idah ayat 23. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Serbulah mereka dengan melalui pintu gerbang kota itu, maka bila kamu memasukinya, nescaya kamu akan menang. Dan hanya kepada Allah hendaknya kamu bertawakal jika kamu benar-benar orang yang beriman. Ibnu Jarir mengatakan, setelah Kalib, yakni urusan Bani Israel diatur oleh Hizqil bin Budhi. Dialah yang berdoa kepada Allah, lalu Allah menghidupkan orang-orang yang keluar daripada kampung halamannya kerana takut mati, dan jumlah mereka ribuan. Ini kata Ibnu Jarir lah, tafsir ya. Kisah pasal pertama, kisah Hizqil adalah surah Al-Baqarah ayat 243. Al-Baqarah 243, kita tengok di sini. Okey, semua buka Quran boleh tengoklah. 243 ayat nak habis dekat hujung surah, nak habis surah tu. 243. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, tidakkah kamu memerhatikan orang-orang yang keluar daripada kampung halamannya sedang jumlahnya ribuan kerana takut mati, lalu Allah berfirman kepada mereka, matilah kamu. Kemudian Allah menghidupkan mereka. Sesungguhnya Allah memberikan kurnia kepada manusia, tetapi kebanyakan manusia tidak bersyukur.
Muhammad bin Ishaq meriwayatkan daripada Wahab bin Munabbih, saat Khalid bin Yufana wafat setelah kematian Yusha' bin Nun, ia meninggalkan Hizqil, ya, Hizqil bin Budhi untuk memimpin Bani Israel. Dialah yang disebut Ibnu Ajuz, dan dialah yang berdoa untuk satu kaum yang sudah mati. Kemudian atas izin Allah, mereka hidup kembali. Yang dituturkan dalam kitabnya menurut riwayat yang sampai kepada kami. Ya, ayat 243 tadi kan. Baik. Jadi Allah Ta'ala kata, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadra al-maut. Tidaklah kamu merhatikan orang-orang yang keluar dari kampung halamannya sedang jumlahnya ribuan orang kerana takut mati. Ibnu Ishaq mengatakan mereka melarikan diri kerana ada wabak penyakit. Mereka kemudian singgah di satu padang luas. Allah berfirman kepada mereka, mutu, matilah kamu semua. Mereka semua mati. Mereka kemudian ditempatkan di suatu kandang besar agar tidak dimakan haiwan-haiwan buas. Waktu berlalu cukup lama, kemudian Hizqil melintas di hadapan mereka. Ia merenung, berdiri merenung. Lalu dikatakan kepadanya, maukah kau jika Allah membangkitkan mereka dan kau melihatnya secara langsung? Tentu, jawab Hizqil. Hizqil kemudian diperintahkan untuk berdoa agar tulang belulang itu tertutup kembali dengan daging dan saraf-sarafnya yang saling berhubung antara satu sama lain. Kemudian atas perintah Allah, Hizqil memanggil mereka. Mereka semua langsung bangun dan bertakbir secara serentak. Nah, Asbat meriwayatkan daripada As-Suddi, daripada Abu Malik, dari Abu Saleh, daripada Ibnu Abbas, daripada Murrah, daripada Ibnu Mas'ud, dari sejumlah sahabat terkait firman Allah Ta'ala ini. Ya, Allah Ta'ala kata, A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadaral maut. فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم. Tidakkah kamu memerhatikan orang-orang yang keluar dari kampung halamannya sedangkan jumlahnya ribuan kerana takut mati? Lalu Allah berfirman kepada mereka, matilah kamu semua. Kemudian Allah menghidupkan mereka. Mereka berkata di sebuah negeri bernama Dawurdan, tepat di bilangan Wasit, pernah terjadi wabak ta'un. Kemudian sebahagian besar penduduknya melarikan diri. Mereka singgah di salah satu hujung negeri tersebut. Penduduk yang bertahan di sana mati, sementara yang lain selamat. Sebahagian besar daripada mereka selamat. Setelah wabak ta'un hilang, mereka kembali dengan selamat. Orang-orang yang bertahan berkata, teman-teman kita itu lebih kuat tekad hatinya daripada kita. Andai kita melakukan seperti yang mereka lakukan, tentu kita akan tetap bertahan. Jika terjadi ta'un lagi, kami akan keluar bersama mereka. Pada tahun berikutnya kembali terjadi wabak ta'un. Mereka kemudian melarikan diri. Jumlah mereka mencapai 30,000. Seakan sekian ribu orang. Lalu mereka singgah di tempat sebelumnya, iaitu Lembah Afif. Lembah Afif. Satu malaikat daripada bawah lembah memanggil mereka. Sementara malaikat lain memanggil daripada atas lembah. Matilah kalian semua. Mereka semua mati. Setelah semuanya mati dan jasad-jasad mereka masih ada, seorang Nabi bernama Hizqil melintas di dekatnya. Saat melihat jasad-jasad itu, ia berdiri menatap mereka. Ia memikirkan mereka sambil melengkarkan jari di dagu. Macam inilah. Allah kemudian mewahyukan padanya, kau ingin kuperlihatkan bagaimana aku menghidupkan mereka? Tentu jawabnya. Ia fikirkan sebenarnya rasa kagum akan kuasa Allah terhadap jenazah-jenazah itu. Setelah itu dikatakan kepadanya, panggil mereka. Dia memanggil, wahai tulang belulang, Allah memerintahkanmu untuk menyatu. Tulang belulang kemudian berterbangan satu sama lain hingga menyatu menjadi susunan tengkorak. Allah kemudian mewahyukan padanya untuk memanggil, wahai tulang belulang, Allah memerintahkanmu agar berterbungkus daging. Tulang belulang itu kemudian terbungkus daging, darah dan baju yang dikenalkan saat mati. Setelah itu dikatakan padanya, panggillah mereka. Ia kemudian memanggil mereka.
wahai jasad-jasad, Allah memerintahkanmu untuk berdiri. Kemudian mereka berdiri semua. Itu tak Israeliah lah. Asbat berkata, Mansur meriwayatkan daripada Mujahid, saat dihidupkan mereka mengucapkan Maha Suci Engkau ya Allah, dan dengan memujimu tiada ilah yang berhak diibadahi dengan sebenarnya selainmu. Mereka lalu pulang ke kaum mereka dalam kondisi hidup, dan mereka sendiri tahu bahawa mereka sudah mati. Rona kematian terlihat jelas di wajah mereka. Tiap kali mengenakan baju kembali menjadi tanah, hingga mereka semua mati tepat pada ajal yang telah ditentukan. Diriwayatkan daripada Ibnu Abbas, mereka berjumlah 4,000 orang. Juga diriwayatkan daripada Ibnu Abbas, mereka berjumlah 8,000 orang. Diriwayatkan daripada Abu Saleh 9,000 orang. Juga diriwayatkan daripada Ibnu Abbas 40,000 orang. Diriwayatkan daripada Sa'id bin Abdul Aziz, mereka berasal daripada penduduk Adriyat. Ibnu Jurayj meriwayatkan daripada Atha, ini adalah perumpamaan. Maksudnya disampaikan sebagai perumpamaan yang menjelaskan bahawa kewaspadaan sama sekali tidak berguna bagi takdir. Buatlah waspada macam mana pun, takdir sampai kena. Pendapat jumhur lebih kuat bahawa kejadian ini nyata. Imam Ahmad dan dua pemilik kitab sahih yang meriwayatkan daripada jalur Zuhri daripada Abdul Hamid bin Abdul Rahman bin Zaid bin Khattab, dari Abdullah bin Harith bin Naufal, dari Abdullah bin Abbas, itu ketika Umar bin Khattab pergi ke Syam radhiyallahu anhu. Setelah tiba di Sarakh, ia disambut komandan pasukan tertinggi Abu Ubaidah bin Jarrah radhiyallahu anhu beserta rakan-rakannya. Mereka memberitahukan kepada Umar bahawa di Syam terjangkit wabak penyakit. Ibn Abbas menyebutkan hari ini hingga tuntas. Tuntas ni sehingga habis lah hari ni. Disebutkan dalam hadisnya, Umar bermusyawarah dengan kaum Muhajirin dan Ansar. Mereka berbeza pendapat menyikapi wabah penyakit ini. Abdul Rahman bin Auf kemudian datang setelah menunaikan sebahagian keperluan hajat. Dia berkata, aku punya ilmu terkait hal ini. Aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, jika ini wabak penyakit ini berada di suatu negeri sementara kalian berada di sana, janganlah kalian keluar untuk melarikan diri darinya. Dan jika kalian mendengarnya terjangkit suatu negeri, jangan pergi ke sana. Umar kemudian memuji Allah lalu pulang. Imam Ahmad menuturkan, Hajjaj bin Yazid Al-Mufti bercerita kepada kami. Keduanya berkata, Ibnu Abu Zu'aib bercerita kepada kami daripada Zuhri, dari Salim, dari Abdullah bin Amir bin Rabi'ah. Abdul Rahman bin Auf mengabarkan kepada Umar radhiyallahu anhu saat ia berada di Syam. Dari Auf, dari Nabi SAW bahawa penyakit tersebut, ta'un, ditimpakan kepada umat-umat sebelum kalian sebagai azab. Jika kalian mendengarnya terjangkit di suatu tempat, janganlah kalian memasukinya. Dan jika terjadi di suatu tempat sementara kalian berada di sana jangan keluar untuk melarikan diri darinya. Umar kemudian pulang meninggalkan Syam. Al-Imam Al-Bukhari dan Muslim juga meriwayatkan hadis ini daripada Malik dari Zuhri dengan matan serupa. Muhammad bin Ishaq mengatakan tidak ada keterangan berapa lama Hizqil berada di tengah-tengah Bani Israel. Setelah itu Allah mewafatkannya. Setelah Hizqil wafat, Bani Israel melupakan perjanjian yang Allah sampaikan kepada mereka. Peristiwa-peristiwa besar terjadi di antara mereka. Mereka menyembah berhala. Di antara berhala yang mereka sembah bernama Baal. Allah kemudian mengutus Ilyas bin Yasin bin Fanhas bin Aizar bin Harun bin Imran pada mereka. Saya, Ibnu Katsir, sampaikan kisah Ilyas. Sudah kami sebutkan sebelumnya bersamaan dengan kisah Khidir alaihissalam. Pada keduanya sering disebut secara berdampingan. Ingat kisah Ilyas disebut setelah kisah Musa dalam surah As-Saffat. Kerana kisah Ilyas saya sebut lebih dahulu. Wallahu a'lam. Muhammad bin Ishaq menuturkan berdasarkan riwayat daripada Wahab bin Munabbih, setelah Ilyasa' bin Akhtub menjadi seorang Nabi. Ilyasa' adalah penerima wasiat Ilyas. Itulah dia cerita kisah Nabi Ilyas alaihissalam. Banyaknya kisah-kisah hadis-hadis cerita Israeliat lah yang kita dengar saja lah cerita tu kan. Kita tahu ni sumber ni tidak sahih. Sebab sumber Israeliat.
Kemudian fasal yang kedua insyaAllah kisah Nabi Ilyasa. InsyaAllah kita sambung lagi lah di kelas yang akan datang. Billahi taufiq. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sebelum akhirnya kita doakanlah sentiasa kan untuk saudara-saudara kita di Palestin secara khusus dan di dunia secara umumnya, supaya Allah Ta'ala berikan kekuatan untuk menghadapi musuh-musuh mereka yang zahir dan batin. Sekarang umat Islam sedang menghadapi kan musuh-musuh Allah Ta'ala yang kita anggap sebagai kuasa besar dunia, macam Amerika kan, yang membantu Israel kan, itulah dia. Negara lain lagi lah yang membantu dia, Jerman, Perancis, Itali kan, lagi apa lagi, UK kan, ataupun kita kata British. Ini penyokong bagi Israel. Jadi kita buatlah apa yang kita mampu buat, doa dan kita berinfak lah. Kemudian kita boykot lah, jangan beli barang-barang yang kita kata yang jenis membantu Israel ataupun Yahudi ni. Contohnya kita kata McDonald kan, ada orang kata di Malaysia tak terkait benda ni. Malaysia maknanya Malaysia ni dia tak sokong, dia tak bagi. Yang baginya yang dia kata sebelah tu lah, apa nama, negara bukan Islam. Tapi hakikatnya McDonald ni adalah franchise kepada McDonald dan dia gunakan nama McDonald tu dan dia akan bagi royalty kepada McDonald. Royalty itulah yang digunakan untuk membunuh orang Islam kita. Ada pun orang kata pekerjaan akan kehilangan, orang Malaysia akan kehilangan pekerjaan, 15,000 orang kehilangan pekerjaan kalau kita tahu kita boykot, kita tutup McDonald. Rezeki Allah Ta'ala tu luas, dengan fikir sempit kan. Tak ada kerja lain banyak lagi, Allah Ta'ala akan mudahkan rezeki kita. Jangan tolong orang kafir ni untuk sembelih orang Islam. Wallahu Ta'ala a'lamu bis-shawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.